Құрметті Әбдіғани Пірмағамбетұлы, біздерге 12-ші және 23-ші қазан аралығында өткізген математика пәні бойынша педагог кадрлардың біліктілігін арттыру курсы да өз межесіне таяды. Осы уақыт аралығында біздермен білген түйгеніңізді онлайн дәріс жүзінде қажырлы еңбекпенен бөлістіңіз. Алтын уақытыңызды қиып, алтын басыңызды иіп, темірдей тәртіппен ұлағатты ұстаздық үлгіңізді көрсете алдыңыз. Біз сіздің қарапайым да иманды тәліміңіз біздің санамызда ұзақ сақталары сөзсіз. Математика әлемінің заманауи бағыт-бағдарын жас ұрпақтарға нұсқай отырып, оларды шашамай, талмай еңбек ете беріңіз. Сізге мың алғыс. Шәкірттеріңіз көбейіп, солардың алғысына бөленіп жүре беріңіз. Рахмет сізге үлкен. Ұстазым, адамдықтың шегінен аспай тұғын ұстазым, адалдықтың жолына бастай тұғын ұстазым, қылығына шаланым саспай тұғын ұстазым, құпиясын баланың ашпай тұғын ұстазым, қиындықты жеңуден қашпай тұғын ұстазым, әзіл қалжың айтып та тастай тұғын ұстазым, көңіл күйін әркімнің көре білген ұстазым, бойында бар білімін бере білген ұстазым, ізгілікті нұрларын төге білген ұстазым, әр жүрекке гүл сезім еге білген ұстазым, шапағатын балаға себе білген ұстазым, баянына бақыттың сене білген ұстазым, игі ниет арнасы тола берсін ұстазым, жүрегіңіз елімдеп соға берсін ұстазым, жадыңызда жақсылық қала берсін ұстазым, ұрпағыңыз ұлылық ала келсін ұстазым, әр уақытта денсаулық бола берсін ұстазым, басыңызға бақ құсы қона берсін ұстазым. Ұстаздардың көріп жүрміз талайын, шәкірттерге ашқан кеуде сарайын. Сәулесі бөлек ілімі ерек біздерге Пірмағамбетұлы. Әрқашанда ел үшін жұмысының көрген талай жемісін, мақсат оның тәлімменен тәрбие бола білген досың әрі ақылшын, шығарымды тырыспай да атыншын, күлім деген әрқашанда жанары, оның айтқан әрбір сөзі бағалы. Ұстаздар, қандай ғажап халықсыздар, шәкіртке алып тұлға шын тәріздес алыпсыздар. Жанарына нұр сыйлаған жан біткеннің жанарында күн ойнаған ғалымсыздар.